Þessi þáttur í áskrift. Ef þú vilt hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon / eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. Það bara vertu velkomin, Helga. Þakka ég fyrir. Ótrúlega gaman að það skildi koma. Já. En við ætlum að reyna, að tala bara svona lífið þitt í rauninni. Já. Bara hvernig þú ólst upp og í framhaldinu af því. En þú talar um það að þú ólst upp með í svona kringum alkoholisma og svona erfum kannski aðstæðum. Já, svona frekar kannski. Mm. Hvað var hérna, var mikið, var pappið en alkoholisti sem sagt? Já. Og hann var að drekka bara reglulega. Já, hann var náttúrulega, þú veist, mamma mín og pappi skilja held ég, þú veist, þegar ég var bara 5 eða 6 ára eitthvað, ég man ekkit eftir því eiginlega, þú veist, þessum tíma. Þannig það var þá aðlega bara svona, þú veist, þegar að voru pappa helgar og annars líkt, þá var það alltaf svolítið mikið svo leiðis í gangi. Mm. Þú veist, þegar hann kom og sótt okkur eða, þú veist, og við vorum ekki bíðandi eða, þú veist, það kom alveg svona oft þannig atvik líka, sko. Mm-hmm. Og var hann, þú veist, hvernig upplegir þú veist, eins og það hann hafa alltaf verið að drakka, gera maður sér grein fyrir því, þú veist, það var eitthvað vandamál eða... Já, maður alveg, þú veist, maður veit alveg sérstaklega, sko, þegar þú ert, þú veist, með einstæða móðir og hérna ert með... pappa sem að er svona öðru, þú skynjar alveg þegar ert krakki að þú veist að því vinin eiga x ákveði heimilisald og líf og þú skynjar alveg að þú ert ekki, þú veist, inn í þessum ramma, sko. Já, sé eitthvað öðruvísi. Já. Já, já, já. Hvernig var það þá, þú veist, hvernig var það þegar þú varst hjá honum, hlumis? Sko, það, þú veist, það var... svo misjaft, sko mesta partinn af þessu þá bjó hann bara hjá ömmu og afa, þannig við vorum í helgum svona þar með honum eiginlega, þú veist þannig stundum voru þau að náðu, þú veist það var allt í lagi og en það var svona meira eftir hann fór að búa sem sagt að hann eignaðist aðra konu þannig að örgla þegar ég kringum ég veit ekki hvað, áttara eða eitthvað og hún var líka sko alkoholisti og þú veist pillufíkill þau bæði sko þannig að það var alveg mikil svona neysla inn á heimilinu en það var samt aldrei eitthvað svona þú veist þetta er ekki svona típiska dópista lífinu þau voru rosalega góð skilur og það var alveg en bara rosa þú veist Deik. Já það var svona fungerandi kannski já þannig Og hann var líf vinnu einhvern tíma af þessu, þú veist, en svo með öllum, þú veist, hann alltaf greindur með alls konar eitthvað þunglindis kvíða, dótar í hitt og þetta, þú veist, hann endaði síðan bara alltaf á örorku og var alltaf bara, þú veist, en hann þetta var svona hálf fungerandi. Og voru þið náin? Já, alveg mjög, sko, þú veist, af því það er líka oft einhvern veginn þegar fólk heyrir þið tala skilur við, þú veist, að pappi hans í alkoholist að hitt og þetta, þú veist, það er alltaf þetta, fólk hefur alltaf þessa x ákveðni mynd af því hvernig það lítur út, þú veist, það er alltaf eitthvað bara, þú veist, eitthvað, hvernig er þetta að setja börn inn í þessar aðstæður og bla, þú veist, en það er ekkert alltaf slæmt, nei, þú veist, og það er alveg gaman stundum að vera í kringum fullt fólk þegar þú ert krakki, þú veist. Einhversna flipp og gaman og þannig, já. Þannig, þú veist, það var alveg næs en það voru líka alveg slæmi tíma, sko. Mm-hmm. Og þegar síðan hérna, þegar þú eru eldri, þá fellur hann frá. Já. Og hérna, og hvað gerist þá í kjölfari? Var það bara skyndilegt, svona mikið áfall fyrir þeirunni? Sko, já og nei. Það var alveg búið að vera svona, þú veist, svolítið langur aðdragandi af því. Og þú veist, það var alveg 1,5 ári áður þá sem sagt, finn ég bréf heima hjá honum og ég finn bréf þar sem hann er að kveðja þú veist, og er að skrifa til foreldra sinna og þú veist,
og hérna þannig þegar hann fellur frá þá einhvern veginn vissi maður svo sem þú veist það var vanlíðan og já, það var sko hann hérna einhverju áður, einhverjum tveimarum árum áður eða eitthvað, þú veist, þá misti hann konuna sína einmitt þarna úr krabbameini og það var svolítið mikið sjokk, þú veist, og svolítið mikið erfitt og lendi líka í áfalli, þú veist, þar sem að dætur hennar enda í því að raun og veru, þú veist, bara henda honum út úr íbúðinni og loka hann þar og þú veist, hann fær ekkert að taka dóti sitt og þannig hann búin að vera að díla við alls konar og þær kæra hann að því þær halda að hann hafi sér sagt rænt hana út af því að hún sá fjármálina hann milli farið bara alltaf yfir á hana skilur að hann hafi rænt hann einhverjum peningum og það var í einhverjum málaferlum og hitt og þetta og þannig það var bara búið að vera svolítið mikið erfitt á undan en þú veist, það var alveg hann var búin að vera að glíma við alls konar bara, þú veist, alla ævi þannig Og þú, og þá ert þú náttúrulega bara 16 ára þegar þetta gerist Já. Og býrði þá hjá mömmuðinni Ég er eiginlega bara farin að búa þarna sko Já, og þú veist, það er ég bý með strák þarna á þessu tímabili sko og það hérna nei, vá, býttu, nei, við Ég, þetta var svo on and off samband, sko. Nei, ég bý hjá mömmu akkurat þarna, nýflutt aftur heim til hennar. Þannig, það er, það er jú, ég bý þarna hjá henni. Hvað gerist þarna í kjölfari eins og með bara hvernig líður þarna og, og þú talar um það að þú hafi byrjað með þetta prófa einhver fíknefni? Já, það er sko, sko, við það. Líka oft eitthvað svona eins og mér var svo góð punktur á hans og sagðir, þú veist að ef maður upplýr eitthvað svona vanlíðan eða að maður eitthvað svona vandrar gemsi bara eitthvað svona vesinnámanni og maður svo erfiður að, að þú veist í staðinn fyrir einhvern veginn að sé eitthvað svona afleginga einhverjum öðru, einhverjum, einhverjum aðrir bera ábyrðamanni sem bann, en þá maður einhvern veginn sjálfur einhvern veginn settur sem ábyrðali og maður sjálfur þú veist eins og talar að þú varst sendi í fóstur því þú varst svo erfið Já, það er það er náttúrulega erfitt að alast upp, þú veist sko ok, já, mamma mín náttúrulega kemur út að skápum þér áttara og í dag, þú veist, þá er þetta náttúrulega bara, þá er fullkomlega eðlilegt að vera samkynnaður, þú veist eðlilega, en fyrir þú veist, þessum einhverjum hvað, 22 árum með eitthvað svo leiðis, þá er það ekki, þú veist, það er ekki Nei, mér, það var erfitt. Já, það, þú veist, það þekkti engin Það, það vissi allir hver pátláskaður, skilju. En þú veist, það var eini homin, skilju. Og þú veist, þegar að hún kemur út úr skápnum áttara, þegar ég áttara, skilju, og hún segir mér að, þú veist, einhver vinkorina sem að ég þekki, þú veist, ætla að búa með þeim okkur núna og það er ætla að vera par, þá, þú veist, ég stend þarna og hún að segja mér að ég kom inn til þess að byggja epli og alveg bara ok, en má ég fá epli, skilur, þú veist, mér var alveg sama, þú veist, það, það fór ekkert á mig, en það svona, þegar fólk fór meira að spurja, svona foreldrar, ef maður var að koma heim til einhvers, bara eitthvað, að reyna bara, já, þú veist, ef mamma einn, hvað segir ég farin að búa með konu núna, þú veist, eða þegar krakkarnir byrja að spurja, þú veist, ef mamma einn lessa, er þá pappiðin hommi? Já, já, já. Ha, það er svona, þú veist, þá einhvern veginn fór að síast inn að eitthvað sé öðruvísi, skilur og það er svona og að vera með bullandi ADHD og þú veist, bullandi kvíða og allt þetta og fara síðan inn þú veist, inn í þetta að fara skipta skóla og þekki ekki neitt og þú veist fytti ekki inn í hópinn þá svona tekur maður upp þessa grímu skilur, þú veist, ég ætla að vera töffari út af því að ég ætla ekki að leifa hann innum að sjá hvað ég brotin Einmitt. Þú veist svona verja sig Já, og það var í raun að vera bara þú veist, það besta í stöðinni held ég fyrir mig einmitt að fara í, þú veist fóstur og bara út úr öllum aðstæðanum og það voru, þú veist það voru frábær ár þú veist, ég ennþá í samskiptum við fóstur með mína sko, og það er alveg Og var það bara ákvörðun sem foreldrar þínir taka eða sem mamma þín tekur?
já, bara í samvinnu við barnaverndarnefnd, sko. Mm-hmm. Það var málið var bara orðið svo leið, þú veist, ég bara hætti að mæta í skólann og ef ég mætti í skólann þá var ég bara rífandi kjaft og þú veist, þetta var svona... Mm-hmm.